Toi Mastor Muhibullah sábe ze ekkán añára beggúne miliyóre ekkán ofis bandilam, yían Mastor Muhibullah sábolla hodún manúic bera ze accíl de híanolla bóli íba mara háiye. Toi ofis yían afatote sorkare mana goijjé, yían tuáñra no zaiyó, yíanot uggúa lidar mara háiye. Toi ehón yían kessú zetará fúañti, mastoror maijjé de fúañti, maijjé de fúañti sáat accíl, maijjé zetará hítarar fúañti oólla thuitte de sabot asé. Hítara híyanor mazé ciyarmenore no maniyé tará eçe goilto sar. Zene añára eçe, añára ciyarmen golile ciyarmenoreo maribó. Tará cánti hoóde sissán no sa. Tará saá de manúiccún, ARS PS argúa sur gorí gorédde manúic, ARS PS ore mari háiye de manúic, tará cántire no sa. Ítara maincór hókore dóngco goróiya, luksan goróiya. Hétolla bóli ciyarmenore no mani tará bola zori gorí ofis kúlto saá, ciyarmene gile motor, ciyarmen añárar ehón ciyarmen ziyán óiye híbareo maribólla. Ítara plan loiyé de. Toi uggúa lidar mori zone añára 44 lak lidar pablik mori giyé de. Toi 5-6 bosór duk fai areggúa lidar uiththé, ibáre zodi mare de óile, mari féle de óile, añára aró 10 bosór ficcá zaiyum. Onorá zendí faro hénti. Añárálla hodún, añára hodún cánti saá de manúic. Cánti saá de maincóre, ocánti saá de maincé hámaka hóti goré. Meherbani gorí ze tará ze ziyót lot no híyot, añáráttu dec lage de górot zaibolla. Añára cántir sáte górot zai, añárar hók loi, añárar rait loi, añáráttu dec lage de, añárar nizor gór lage de. Hétolla bóli añára ki gorí de? Sosaiti hoó de íba, Mastor Muhibullah sábe bandíl de sosaiti, íba uggúa somajor sordar. Añára goborment no. Uggúa íba somajor sordar. Sordaror ciyarmen ó hoi fare, sordar ó hoi fare. Duniyar delegate hálle matibói. Hótor uwá lidar óile hótor dhoilla hotá hoi no fare. Añára manúic uggúare zodi lidar banaiyóre, ekzonor zodi beggúne tuwai tai aní, ekzonor zodi añára ham gorái de óile, añára kamiyab óiyum. Añárar górot añára zai faijjum. Dhoilla bodhoilla goríyore tará ki gorédde? Añárar decót no zai, zai no faribán surut goijjé. Dece bidece añáráre haçile, añáráre maille, añárar gór fura dile, añárar lan dan óile, añárar doulot tale haçile, añárar hañda haçi dekíle, ki saiyóre hodún foicá hamai fare, hodún duniyar mazé manúic asé. Húne Mastor Muhibullah sábore ki no gore, dei no fare. Ehón ciyarmen banaiyé de añára selek goríyore, añára komiunitiye beggúne basiyóre bút di sáin di ciyarmen banaiyé de, ibáre dei no fare. Yá añára cántir sáte górot zaito sai de hétolla. Toi onorá beggún nizor decór muhábbote, decót zaibar muhábbote, decór mazé bafmar hobor táigiyoi, maar hobor táigiyoi, báiyor hobor táigiyoi, doulot táigiyoi, don doulot táigiyoi. Eçé suk fagai sailé moto añára ki dekí de? Telfal. Gúmottu uçí suk fagai dekí de telfal. Baár mikká neli sailé de fuaindór kosalani. Sesu, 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 sesu. Tíaito zaga no far. Honó gattala no far. Honó fen no far. Honó batac no far. Din din maincóttu gorome boiyar gór hoó de yíanor mazé boiyar batac góli neli fara for. Góli neli no faronor zoriya añárattú bibinno dóronor biyaram ókkol, elarji ókkol uçíyore, gaa uñtani, sulkani, esób zoriya, hínor gom goríbolla ocúd háar zoriya añára sul fai zargói, demak hóraf ói zargói, Dhoilla bodhoilla añáráttu kinnir somoiccá ói zargói. Beggín kiyór zoriya? Añára kúla batac no fonor zoriya. Insán hoó de íbattú kúla batac faa fore. Gór ekkánor mazé batac faa fore. Yára telfal di ek górottu ek górot dahá zaibou buli, maa boinor foroza sólibálla buli. Foroza di táa foijjé, ki añáráttu zaga nái de etolla. Yián ekkán añára ziyólhána, koickána. Eilla koikkánattu añára hotokkónot zaigói faijjóm nizor otónot. Añára beggún zodi ettofak óiyore, ek abas óiyore zodi uggúa añára lidar bani faijjí yián gorí, Húdar rahámote añára hámaka hámaka nizor decót zaigói fariyum. Añárar dec yián zodi cántir dec óito, hon kisímor unnoti óito. Toi onora buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotá ekká beci.